Referee yang memimpin pertandingan antara Vietnam dan Malaysia akhirnya dihukum. Hasil pertandingan antara Vietnam dan Malaysia dibatalkan. Itu sampai sebegitunya guys, ada. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi bersama saya Fikri. Halo guys, bagaimana kabar kalian? Semoga selalu baik-baik saja, semoga selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala, dan semoga selalu dijauhi dari segala mara bahaya dan kesusahan serta segala penyakit. Amin ya rabbal alamin. Dan jangan lupa guys untuk selalu bersyukur atas apa yang telah Allah berikan pada kita selama ini. Oke guys, seperti yang kita ketahui, pertandingan antara Vietnam dan Malaysia kemarin itu dipenuhi oleh kontroversi dari wasit atau referee asal Jepang. Ini memantik banyak respon dari kalangan sepak bola, baik dari itu kalangan wasit maupun para pemain ya. Ada yang membenarkan itu, ada juga yang membenarkan sedikit saja, ada yang seluruhnya menyalahkan itu semua guys. Dan tidak lepas dari media sosial di Indonesia pun banyak di YouTube atau di platform apapun itu, ada judul-judul yang berseliweran yang mendukung Malaysia guys. Bahkan ada juga yang memberikan judul referee yang memimpin pertandingan antara Vietnam dan Malaysia akhirnya dihukum. Hasil pertandingan antara Vietnam dan Malaysia dibatalkan. Itu sampai sebegitunya guys, ada. Entahlah, mungkin ingin menghibur teman-teman yang ada di Malaysia. Tapi memang itu narasi-narasi itu selalu ada di media-media Indonesia ya. Kali ini saya ingin melihat tanggapan dari legenda sepak bola Malaysia, yaitu Asmawi Bakiri guys. Okey, kita nak berikan fokus dan tumpuan kepada apa yang berlaku situasi pada minit ke-61-62 Mawi terlebih dahulu, di mana situasi A-nya di sini jelas anda semua pun boleh lihat di kaca televisyen, di mana rempuhan dilakukan oleh pemain berjersey nombor 5 Vietnam iaitu Don Van Hau kepada Azmi Murad, dan situasi B adalah Bentar guys, ini nama ini memang jadi public enemy ya guys, maksudnya jadi musuh Indonesia sama Malaysia. Ini main ini konotasinya jelek banget gitu di supporter Indonesia dan Malaysia itu. Waktu final melawan Indonesia dulu itu dia mencederai Evan Dimas. Ini kasar banget orang ini guys, pemain ini. Saya nggak tahu, dia mungkin tugasnya itu guys, memprovokasi ya, tugas pemain ini. balas yang dikatakan dilakukan oleh Azam Azmi Murad ketika bergelut untuk bangkit, dan ianya disahkan oleh pengadil UG1 hasil advice daripada linesman. So di sini Mawi, kita nak tahu apakah pengadil UG1 ni boleh memilih situasi A ataupun B yang dilihatnya lebih serius untuk diberikan kad, ataupun sepatutnya dia mengadili satu situasi A dahulu dan kemudian B, Mawi. Sebenarnya gini guys ya, memang nggak seluruhnya kesalahan dari si Sato ini menurut saya guys ya. Ini linesman-nya juga berperan besar memberikan advice ya kepada si Sato. Cuman si Sato ini memang dia seperti gegabah banget gitu, mudah sekali mengambil keputusan gitu. Padahal apa yang ia lihat, apa yang belum tentu ia lihat itu jangan dulu di kartu gitu. Orang yang jelas aja dia lihat waktu pelanggaran di kotak penalti Vietnam itu di menit ke-16 berapa gitu. Itu aja kan nggak dikasih kartu, nggak dikasih pelanggaran itu. Ini sesuatu yang belum pasti dia lihat, belum jelas, belum ya tidak bisa ya samar-samar gitu kan. Ya dengan tegas memberikan kartu merah gitu. Okey, Su, memang satu soalan yang takkan selesai sehingga tak ada keputusan yang perlu diambil seterang-terangnya dan sejelas-jelasnya. Of course, saya meneliti perkara ini sebab saya buat semalam. So, perkara yang apa yang saya nampak kalau Su kata A dan B itu pada saya kedua-duanya tidak menyebelahi pada keputusan itu. Tolak artikel daripada pengadil yang kita dapat lihat. Ada penjelasan semua pengadil-pengadil memberikan di artikel ataupun gila guys, kedorongnya itu sampai menghantam tanah loh. Didorongnya. Konon-kononnya apa yang berlaku perkara tersebut. Kalau dibangkitkan balik pada saya, satu benda yang saya melihat perkara ini dalam bentuk situasi. Satu kesalahan tapi dua hukuman yang tidak adil diberikan kepada pasukan negara dan kepada Azam sendiri. Kasihan Kalau dilihat apa yang dilakukan oleh pemain soalan A atau B itu saya rangkumkan sekali. Apa yang dilihat sepatutnya permulaan dilakukan adalah rempuan daripada pemain Vietnam itu sendiri. Iya, betul. Ke atas Azam Aziz yang tidak membuat apa-apa kita lihat terjahan ataupun malah dia mengeluarkan bola, berusaha untuk mengeluarkan bola daripada kawasan attacking kita, defender kita.
Yang kedua, di atas kesalahan dikatakan ataupun membalas tindak balas selepas pergelutan ini berlaku. Pada saya Apaan ini sih? Nggak tidak ada, adil nggak ada. kerana pada saya, pada pandangan kita Dia ataupun cuma kita yang bangkit melihat bangun. hari ini, situasi ini untuk Azam bangun dan Iya. melakukan balik tugasan untuk berada dalam padang kerana ketika Betul. itu pasukan kita diasak ataupun dalam perjalanan nak pergi attack oleh pasukan Vietnam. Jadi dia perlu bangun untuk mempercepatkan reaksi tersebut. Dan pada saya mungkin sedikit satu masalah di sini adalah keputusan pengadil memberikan penalti itu betul-betul pada saya tidak tepat. Itu pada pandangan saya. Yang lebih penting pada saya, kalau saya ada dalam situasi, saya akan mengatakan kepada pengadil, kalau you berikan pemain saya kad merah, so tidak perlu memberikan penalti. Ya. Kalau you memberikan sepakan penalti, you tidak perlu memberikan pemain saya kad merah. So Betul, satu keputusan yang saya ingat tidak adil dan tidak tepat. Betul, betul. Si Dewan kan. Okey, Abang Mawi, mengenai keputusan Ruji Sato memberikan sepakan penalti tadi berikutan kad merah Azam Azmi sendiri, dan semalam Astro Arena juga telah mendapatkan reaksi Cikgu Subkidin yang berpandangan Malaysia yang sepatutnya diberikan free kick. Bagaimana Betul. pula pandangan Abang Mawi sebagai pemain? Okey, Betul lah. seperti yang saya jelaskan, itu pada pandangan saya ada dua perkara yang berlaku. Seperti yang kemarin saya bilang. Cikgu Syakudin maklumkan bahawa keputusan itu tepat pada pernyataan dia dan pada pandangan saya. Betul, sepatutnya kita yang diberikan sepakan percuma ataupun advantage kepada kita kerana rempuhan pertama, cara pemain Vietnam melakukan Tolakan dorang. provokasi. Pemain ini bukannya baru yang tadi dibuat minit 61. Awal minit 14 ke 15 dia telah mengasak Azam sendiri di depan pembantu pengadil separuh masa pertama, dan dia juga melakukan tackle ataupun mengangkat tangan berempuan dengan Syarina. Ngapain dia ngedorong? Orang bola udah nggak ada. Pemain ini melakukan provokasi, dan perkara ini pada saya kita melihat perkara ini siapa yang memulakan terlebih dahulu ataupun corak memberikan kesalahan ini. Ternyata Apaan sih orang nggak diapa-apain pemain. Keputusan pengadil memberikan penalti, kalau kita melihat apa yang cikgu Pemain masukkan penuh drama. adalah keputusan di dalam kawasan permainan. Tapi pada saya, tetap pada pandangan saya, keputusan ini tidak adil seadilnya dan tidak perlu diberikan satu kesalahan, diberikan dua hukuman yang tidak patut. Okey Mawi, sekiranya kontroversi ini tidak berlaku, apakah Mawi melihat ada peluang cerah untuk Malaysia sekurang-kurangnya kita nak ikat Vietnam? Pastilah. Betul, kita ada ke arah usaha untuk mengejar kedudukan kerana tempoh tersebut sebelum sepatkan penalti kita dah ketinggalan 1-0. Tetapi corak permainan Malaysia ketika itu dalam mood menyerang ataupun dalam situasi nak try to get the goal untuk pergi dapatkan gol. So pada saya itu fair, dan yang mungkin of course kelibat 10 lawan 11 kita ada advantage dari segi pemain, tapi masih lagi penguasaan corak permainan terlebihnya ada pada pasukan Vietnam. Tetapi situasi itu telah menyebab of course kena penalti, 2 gol ketinggalan, bermain di tempat sendiri. Saya belum tambah lagi apa yang pasukan Vietnam lakukan. Mereka ada 3 poin, kita ada 6 poin. Mereka sebenarnya lebih tertekan daripada kita kerana mereka perlu menang. Dan pada yang masa sama, of course, mereka dalam jadual tu membantu mereka. Mereka rehat 1 perlawanan berbanding kita 3 perlawanan berturut-turut. Betul juga. Di sini, of course, kelebihan besar memang ada terletak pada Vietnam. Tetapi perkara yang berlaku, kad merah, penalti itu tidak seharusnya berlaku pada pasukan negara ketika nak berdepan dengan Vietnam pada perlawanan itu. Sedikit mengganggu corak permainan dia. Ya, Betul. Okey, tapi mungkin ada yang mengatakan dah berlaku pun kita move on dan sebagainya kan, tapi dari pihak FAM sendiri mungkin apa yang patut mereka lakukan? Okey, dah berlaku pun dan saya pun tak nak membetikan perkara ini. Kita nak move on pergi ke depan kerana kita ada peluang kerana perlawanan terakhir kita menentang Singapura di tempat kita sendiri. Ini kita tinggalkan seketika. Dan untuk FAM seperti yang dimaklumkan oleh SUFM, pada saya dia tidak boleh menilai untuk melihat dan dipertimbangkan. No, pada saya reaction ataupun tindakan perlu diambil segera. Kerana ini melibatkan maruah, ini melibatkan perlawanan yang diambil kira dari segi pengadil yang kita tahu penuh dengan kontroversi. Kita kalah tempoh hari pada 2018-2019 atas sebab pengadil ini, dan saya meragui juga apa yang berlaku dari pengurusan AFF sendiri ataupun dari sudut penganjur ini membenarkan, memberi peluang ataupun mengarahkan pengadil ini menjadi pengadil pada perlawanan yang kita sedia maklum, sedia tahu yang pada pasukan kita tewas, kita dah kena pun dengan pengadil ini. Itu maksud saya. Dan pada saya perlu FAM melakukan tindakan segera kerana Buat dilakukan? perlu diambil segera kerana sepatutnya kita memprotes ataupun kita bertindak sebelum perlawanan bermula. Betul. Bukan ketika ini. Tetapi tak. Harusnya wasit ini di-ban aja guys ya.
Di ban aja nih. Saya faham situasi ini Jangan Dari salah AFF lah sampai minimal. Kita dalam keadaan terikat. Kita di dalam kejohanan yang sedang berlangsung. Peluang untuk berdepan dengan Singapura lebih baik daripada nak membertikaikan perkara ini. Tetapi pada masa sama, demi maruah dan atas nama pasukan tu, kita perlu pertahankan. This is kesalahan yang tidak patut diberikan kepada pasukan. Betul. Itu adalah daripada pihak FM kerana sekarang ni player memang kena fokus dengan game. Of course. Of course, tapi mungkin daripada pihak FM itulah bantuan yang boleh diberikan. Sekurang-kurangnya pemain mungkin merasakan ada pihak yang membantu kehadiran mereka di kejuaraan ini. Okey. Betul, maksudnya begini guys ya, pemain udah bertarung, udah habis-habisan di lapangan. Sedikitnya ketika ada hal seperti ini, dicurangin seperti ini, adalah pihak-pihak yang membantu dalam hal non teknis ya, seperti ya memperjuangkan lah. Ini mereka udah capek-capek di lapangan, kok dikadalin kayak gini gitu kan, dicurangin kayak gini. Jadi ada respon yang memang ini sebagai sesama negara, sesama saudara membela gitu guys. Bukan ya berlalu lah. Bukan hanya seperti itu aja. Ini bukan masalah itu, tapi masalah marwah atau harga diri. Yang menarik satu lagi adalah Kem Harimau Malaya di mana pemain-pemain kita melihat insiden ini daripada sudut positif dan mereka ambil segalanya daripada sudut yang positif, yang mana mereka lebih mahu fokus kepada pertemuan penting menentang Singapura pada 3 Januari. So secara keseluruhannya bagaimana Mawi melihat peningkatan prestasi yang ditunjukkan dan progres ini mampu memberi harapan untuk kita ke separuh akhir? Okey, by progress ataupun by harapan pada perlawanan terakhir ini, pada saya kita dah sampai satu peringkat terakhir perlawanan dalam grup ini akan menentukan nasib arah tuju pasukan ini. Kita sedia maklum kali ini grup B dah bertukar kepada 6 point semua. 3 pasukan memiliki 6 poin yang memiliki kelebihan. Ya, betul. Of course kita lihat satu perlawanan, Vietnam akan bertemu Singapura, akan menentukan nasib apa yang akan dibuat oleh pasukan dan Kipanggom menentang Singapura nanti selepas menunggu keputusan Vietnam dengan Singapura nanti. So, skemanya yang kalau lebih cantik tuh gini guys ya, Singapura mengalahkan Vietnam, Malaysia mengalahkan Singapura. Jadi Singapura dan Malaysia yang lolos gitu. Bisa gak sih guys? Saya belum hitung-hitung sih. Itu sih cantik banget kalau skema itu, kalau itu terjadi ya. So pada saya kita tolak benda tu, bukan untuk tolak benda tu ke tepi, tetapi lebih fokus kepada perlawanan terakhir dengan Singapura kerana itu yang lebih penting. Dia sematlamat bermain di tempat sendiri dan perlu, tak ada cara lain untuk menang. Dan harapan saya ataupun apa yang berlaku dalam progres pasukan ketika ini cukup baik kerana sampai sekarang kita tak tengok reaksi daripada Kim sendiri ataupun pasukan kerana kita lebih fokus kepada Singapura. Saya setuju benda itu dibiarkan dan lebih fokus kepada pasukan Singapura nanti. Oke guys, itu tadi tanggapan dari legenda sepak bola Malaysia yaitu Asmawi Bakiri atau Bang Mawi ya. Betul, memang pertandingan selanjutnya itu lebih penting untuk difikirkan. Memang kita sekarang waktunya mencurahkan pikiran dan tenaga kita untuk next game melawan Singapura. Bukan mudah melawan Singapura itu guys ya. Banyak hal-hal di sosial media yang membuat saya terkejut guys ya. Di antaranya itu ada tweet agak pelik ketika saya membaca tweetnya itu di mana dia mendukung Vietnam. Good luck Vietnam, see you in ini. Itu nggak patut guys untuk pengadil berlaku seperti itu. Itu nggak benar itu. Tapi nggak tahu juga ya itu apakah benar, apakah hasil editan, saya nggak tahu. Dan yang kedua, katanya si Sato ini ada punya istri orang Vietnam. Kalau ini benar, saya nggak tahu bagaimana, apa syarat-syarat untuk seorang pengadil menjadi wasit antara dua negara ini, sedangkan dia memiliki istri yang mana di antara negara tersebut. Ini agak-agak aneh juga sih menurut saya guys ya. Karena kecenderungannya pasti akan lebih memilih negara sang istri gitu kan. Harusnya pihak AFF lebih jeli lagi menurut saya dalam melihat atau memilih atau menyeleksi wasit atau referee untuk sebuah pertandingan. Takutnya hal ini terjadi lagi, menjadi image yang jelek untuk Piala AFF itu sendiri guys ya. Oke, sekian mungkin guys tanggapan dari Bang Mawi ini. Jadi mungkin ada tiga lah ya, ada tiga atau dua tadi itu seharusnya yang dilakukan oleh wasit. Yang pertama, jika memang melihat dari rules FIFA yang artikel 12 kalau nggak salah,
seharusnya memang pemain di kartu merah, oke. Atau yang kedua langsung di penalti, jangan keduanya. Yang ketiga adalah justru yang menurut saya yang paling tepat, guys. Free kick untuk Malaysia. Karena ada dorongan, bola sudah dikuasai pertama kali oleh Azam Aziz dan dibuang, lalu dorongan itu terjadi. Ini yang lebih tepat menurut saya, adanya free kick itu, guys. Oke. Sekian dulu mungkin guys untuk video kali ini. Mohon maaf jika ada salah kata dan salah data yang saya sampaikan. Sampai jumpa di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.